Mukago omugonzi bingi ebibaawo bantu bangi bali mu Busoga muno aye ebyobwakyabazinga bikabasumbuwa. Ebyafaayo ebyobwakyabazinga bina 1897 bitandikirawa bitandikira mu isaza lya Buna ku mulembe gwa Luba Mukajanga. Abafuzi abamatwale mu 1896 basalawo Busoga ono afuuke district ndala nga bagyeta Busoga district era bajiwa omungereza gwe beta William Grant. William Grant yatoola ekitebe kye yakita Ebukaleeba aye nga tasobola kufuga bantu boogera lulimi lulala nga bazira abakulembera n'okweta abalangira bona 11 baje batembuga dayibwe Ebukaleeba. Muno mwali mu bangi abaja nga Bugabule yakiikirirwa Naika bateeyo ensiisira dayibwe batandika omuyambaku. Lwaki yali ayenda asika abalangira 11 bavuemu omuntu mulala. Eriyo ebyagwawaawo 1897 awo era okwekalakaasa okw'Abanubi okwali Ebukaleeba okwafiiramu abantu bangi nga muno mulimu n'Omuminsani Pilkington eyo gye yafiira. Ebyokukungaanya abalangira byayidda mu ebizibu aye ekyo tekyalobera Bangereza bano kwongera asika balangira bano bayira walala era webavaawo bayira Ebugembe kubanga eyo yamala edda n'ebisukuma kulwana bayira Ebugembe. Aye era Ebugembe eno yoona nga eriyo abalangira bano Busoga lukiiko nga tekulemberwa Musoga baleeta omusaada gwe baali beeta Semei Kakungulu naye asooka oba pulezidenti wa Busoga lukiiko. Omuganda Semei Kakungulu eyayamba kuuku Abangereza ofuga ebiketezo ebyendawulo Ebugiswa eyo Bukedi bamuleeta wano yabayamba era bw'olingirira emivule mu Busoga muno gyona buli mivule gy'obona ku masaza gyasimbibwa Semei Kakungulu n'Oluganda lw'obona mu Busoga muno olusinga bungi Kakungulu. Eriyo n'Abaganda abaida ni Kakungulu abaddemera muno Abaganda bali embaala eyo Kakungulu ne yabatwala. Aye ekiseera kyatuuka Abasoga bakola Kakungulu waaki bamwogerera Kakungulu yaja aye ekifo kya president kubanga yali akola Busoga lukiiko nga bamweta president n'akulira balangira bayine twafuna omulangira eyasookera irala Tenwa Ezekiel Waako yalya obwa president wa Busoga lukiiko 1919 oyo yaba president wa Busoga lukiiko paka 1939 Abasoga baako bati yezira ife tuli kwenda akulira Busoga ono abe n'ekitiibwa katya buti ajja kwetebwa Kyabazinga yaba Kyabazinga okumala emyaka egindi 1939 paka 1949 bwe yale kulira mwene akati nkoye yava ku ikonero mwene era ebyafaayo Kyabazinga yasookera irala okwetebwa Kyabazinga ni Tenwa Waako Ezekiel eyali Zibondo wa Bulamoji 1939 paka 1949 era okuva mu 1949 paka 55 kabiri awo waaliwo owundi Sir William Wilberforce Kadumbula na Diope ate oyo kabiri yaida n'amaani mangi idiga yali alwaine ku Samatalo owookubiri bwe yaida ono nga aviire ku nga balina olonda Kyabazinga oyo yaida Kyabazinga yali afuga emyaka 3 bata abaine nga munono omulini be yalwana bonga Nviiri Muteekanga okuva Ebugabule eyo yamunonekaza obululu bamuwa obwa Kyabazinga bamwongera n'ekisande ekyokubiri aye ekisande ekyokusatu bakimuyima mu 1955 baleeta Waako Henry Muloki yatembeeta tuba tufuna kabiri independence baiza Sir William Wilberforce Kadumbula na Diope paka bwe yagemerera obwa Kyabazinga paka 1966 Obote bwabutoolawo mu 1966 Obote ngaawo
awambye government yabinga Muteesa wano Museveni ngatyaime ku ikonero eryobwa president waiza obufuzi obwensikirano yaiza n'obwakyabazinga era bataaku baba waife wano muri 1996 Henry wako muloche yali abaire ku kyabazinga mu mirembe gire bamwiza yaba kyabazinga okuva 1996 paka bwe yaiso omukono mu 2008 Busoga yeinogoga ino era Busoga okuinogoga abantu balinga nebyo ebyafaye tebabidine ebya obwakyabazinga abantu be kumungulula bajekalire eyo owerekera ku mwenemu eyali aisiisa omukono wagati wa mwaka gwa 2008 ni 2014 Busoga yeidula emirerembe ku byakyabazinga anti omulangira eyali afuuse Zibondo wa Bulamoji Columbus Edward akoba ninze kyabazinga atenga ni gabula wa bugabula William Wilberforce na Diop 2008 yali yakayingira ku University ye Kyambogo nga alikola degree mu byenfuna Bachelor of Arts in Economics omwaka gwe yayingira ati nole mwe yekizo omukono awa akavuyo kabaawo twatambula ova 2008 paka 2014 abalangira we basalawo balonda kyabazinga nga n'emisango mu kooti giviireyo wairenga baneifa abava mu isazeere ly'Ebulamoji basigala nga bali mu kalekebe takaatomasi kati be niifo tulinooba aye ekyewunisa nti abalangira bano ewabitawo ibanga by night. Drums were Zibondo yaje yakyalira ku muganda we gabula ebugabula era abana mawulire babiraga ino kati obusogo ono munene aye kerere yali mpanvu inaawo era ngena kudo mwezi 13 gwali mwezi gwa Namugozi omusaga gwaito ogw'omwenda emikolo gyali ebugembaawo jasika abantu bangi ensi yawaayo President Museveni yaliwo dada waifove bunolo omukama Solomon Igulu Gafabusa yaliwo era ne yatta enkofiire y'obwakyabazinga ku mwenemu abafuzi abensikirano bangi Buganda yakiikirirwa omumbere owa Lwenzululu yaliwo mwene n'abafuzi abensikirano okuva mu biketeze ebyendawulo nga William Wilberforce Kadumbula na Diop ali obwakyabazinga bwa Busoga ena kudo mwezi dali 13 mwezi gwali gwa mwenda omusoga gwayitwa gwa Namugozi Busoga yawaayo abantu bali bangi era twayingira mu byafaayo President Museveni yayogera byayogera yawani They should be contacted. But to make peace, you must be fair. Shouldn't be biased. yamuwa n'ebintu ebyendawulo era okuva n'olwo buli lwe lutuuse nga 13 ogw'omwenda tuba tulikuza matwikira era gatambwire mu masaza mangi yali ku Bukooli yetandikirawo enaawo yaje Bukooli yaje Busiki yaje Bugweri amasaza gona gaidyenga eri yagakalifunaku ayagasinga bungi gaidyenga gafunaku amatwikira gano era ag'omukuzi gono agataire mu budyope egwa mu bugabula ekyendawulo ekiriwo nti matwikira gano baba alijja kulaga Busoga mama n'amatwikira agaliisooka nga kyabazinga ali niine bantu Motesi Jovio omuyise Mugosa n'amatwikira agali gyosookera irala aye mu myaka gino 10 bintu bingi ebibeirewo n'abantu abandi bebe tebaidi mu myaka 10 gino
baba jabaire ku ikonero bingi ebituukibwaku nga emipiira egy'amasaza. Buli mwaka ebaayo emipiira egy'amasaza era mungane tusiime minisita akola ku by'emizaano ng'ono ti wundi ayino ow'ekitiibwa ate nga mulangira Amini Nkono Bosa ono minisita wa bya mizaano buli mwaka ategeika emipiira gino era emipiira gino gigayisa abasoga. Kigulu yawangula emikuzi egiweraku, tulina Bukooli n'Amayingo yawangulaku, Busiki yawangula, amasaza ag'endawulo gayidye nga gawangula. Tinayo byonka tulina kyebeeta ekigango kya Busoga nga kikulirwa minisita akola ku nsonga d'abaana ono mukenkufu bamweta Dr. Joyce Mulebeke abali wano. Yena akoze kinene ino okunga abaana mu biwumulo. Abaana bano babataamu enkuza egweine egema ku bulombolombo obw'abasoga. Basalizi ningi edifunibwa obwa Kyabazinga n'obwa Kyabazinga omanibwa. Kyabazinga atunze ino Busoga. Gukaina kuwera mwezi twabaire wano ni kabaka wa Eswatini yabaire wano ni mukenkedewe nga Kyabazinga ne yasooka ojayo. Kyabazinga lulala bamweta ku ebugande yabo omugeni omukulu ku matiikira ga kabaka ajire China. Lwa Kyabazinga waifo naliku nti eriyo n'ekibiina ekyateebwawo ekigaita abakulembeze kyebeeta Busoga Consortium ekireese enkulankulana mu Busoga muno. So okubaawo kwa Kyabazinga kugayisa abasoga eriyo abantu bye babaire tebaidi nti Busoga idwire bya bulambuzi. Aye saawe no twogera ku by'obulambuzi mu Busoga tetusobola kwerabira ow'ekitiibwa Namutamba minisita w'ebyobulambuzi n'ebyeira anti buli mwaka abantu balina okujja ekagulu. Aye nga muna kagulu tiniyonka era waliwo kampeyini eriwo eyotambula Busoga ono yona basooka bajja kunkuni eyabayise Matende Mayuga eyo baviire eyo bajja Namutumba eyo eriyo ekibira kye balambula ekirimu emiti emisoga batambwire ebifo bingi ate bakatambula. Busoga idwire bya bulambuzi. Ebifo ebisinga tubeeti tubiidi. Abaana bebe tebaidi nti ni Busoga ono idwire abantu abamanifu bangi. Aye twogera tutya kubibeire mu bwa Kyabazinga twerabira embaga ey'omwaka ogubisa. Embaga gye boogera ku nti embaga ey'ekyasa n'embaga etaali ya Busoga yonka yali mbaga yansi namba. Olunaku olw'embaga TV dona ediri mu Uganda ezirekedde akola otoola kwolaga embaga ya mwenemu. Abantu basonda esente. Abantu bakirigano kigera nti Abasoga tuli bangi. Ata akulira ekitongole kyebeeta KCCA mugwana nfunta bamuzaala Luuka wala muwala wa Bulamu Dr. Bulamu n'azaala ED Dorothy Kisaka nga abantu tibabidi ebyo. Aye embaga eno yatulaga ate nga Busoga lwakubanga abantu tibamufiireeku. Busoga idwire bantu basooka. Wolingirira Busoga ono aidwire basooka. Eriyo n'abakaali wa Balamu eyasooka oba vice president wa Uganda nga yakafuna independence Musoga Sir William Wilberforce 1962. Kyokka ni vice president yasooka mu Uganda nga mukazi ate nga ne yasooka mu East Africa ni mu Africa bamuzaala Budwegaawo mu igomba lya Bulamaji. Dr. Specials Wandera Kazibu oyaba na Dr. kubanga alina PhD mu busawo. Tulina omukyalo owundi mulamuzi Professor Lilian Tibatemu ekiri kubinza bamuzaala Itandaawo n'omukyala eyasooka ofuna PhD mu kyebeeta commercial law mu East Africa era saawa eno mulamuzi atyama ku kooti ensuukulumu. Abasoga nga n'abasoose Speaker wa Parliament ya Uganda omukazi kyokka nga ovuire nti n'asoosa okuba Speaker. Aye n'omukazi yasooka mu Uganda okuba ni Debeta Chambers wetwogera ku balooya Chambers Debeta Kadaga Chambers mu Uganda muno.
ni mu East Africa wetunonya nti nani asoose okuba nalulungi wa Africa nga muna Uganda bamuzaala mayugaawo Queen Abenakyo. So Busoga nsi yaba basooka kubanga n'omuntu eyasooka osomera obwa puliida e Bungereza ava Gadumire. Lubogo ava mu famire y'aba Lubogo. Wetwogera ku famire y'aba Lubogo bannamateeka mu kidi kyekitegeeza. Wetwogera ku mukazi eyasooka oba kaliisoliiso wa gavumenti ava wano Busoga. Tubeire nabangi olavaku Faith Monda bwavaku kwaira kwa Irene Mulyagonja ava kalirawo. Kyokka nga tubeire n'omulamuzi omuna Uganda eyasooka okuba omulamuzi omukulu ow'ensi eyindi bamwete Gonda Ntende naye yasooka oba omulamuzi omuna Uganda okuba omulamuzi omukulu wa kooti ow'ensi eyindi bizinga bya Seychelles ensi bajeta Seychelles Gonda Ntende akatemya bukofu. N'omulamuzi Omusoga yasooka okulira kooti ya Uganda yamala yakulira kooti ya East Africa ava kalirawo wako wambuzi akaaliwo. Kyokka wetwira neerere mu entertainment olwemba olw'omuna Uganda olwasooka okubibwa ku radio gye beeta BBC lwa mwana Musoga bamweta Rachel Magolo Bangaina. Olwemba lw'Obangaina n'olwemba olwa Uganda olwasooka okubibwa ku BBC. Era Rachel Magola abantu tibaidi Rachel Magola ebaidina olwemba osinga n'obwempi bwaliko. Ebifo bingi Busoga ono munene. Era amatiikira gano aga omukuzi ogw'ekumi manene ino. Busoga tekaali ya Uganda. Busoga eri ku level yansi yona kubanga bingi abasoga bye bakoze nze ntera ino okikoba abantu Busoga inzoba n'ekiketeze ekikasinze kubaamu basomi kubanga abasoga bagezi naturally. Yo oboyenda jawa mu Buganda eyo ja awantu wona aide kwagala kati ekitongole kya UNEB eyasooka okikuliranga mukazi bamuzaala mu igomba lya Bulamajjaawo ekyalo bakyeta Ntinda. Professor Mary Okwakol Nakanda eri akakolo lyeiba aini Nakanda bamuzaala Ntinda awo einuma waiganga esese n'omukyale yasooka okulira ekitongole kya UNEB. Bingi n'ebigema ku Basoga twende ino Busoga twende ino ebyafaayo byeifaate twende ino obwakyabazinga nkwine no ira obwakyabazinga yebuyidyenga buvwa obwakyabazinga buyidwire Basoga ino twende ino ebyeife wetutabyende eziraja bitwendera.